posachedwa apa tikupasirani zimene wayankhula Michael Usi amene ali Vice President wa dziko lino la Malawi lero lino mu mzinda wa Blantyre ku Ndilande pamene amasegulira kumanga bridge. Takhalani pompo mumvesere kuti kodi iyeyo wauza zotani anthu okhala mu mzinda wa Blantyre ku Ndilande.
Muzingo njama
koma chitukuko singerani nthawi yomaombera m'manja anthu andalefe chifukwa choti tingobwebweta inapita pakali pano mukalankhula zizichitika ndiyame kuna kuti ndikuthokoza anthu akundilande kuno chifukwa mumakonda tauni yanu sindikanadziwa a president kuti adziwe munthu mmodzi wa kuno chance kuti kuti ndi mkulu wa Musika. Ine ndinabwerera nkhani ya Musika sinabwerere za bridge paimeneyo koma nanena kuti mwabwera mwakamba za Musika tamva koma tapitani mukaonenso bridge pamusi yako sili bwino analangula mawu amene wowo ndi munthu wa Musika mundilandemo siwandale alibe dzina koma anaona kufunika kwa anthu akwawo zinthu zina zimene zoti zichitike pa chitukuko cha dziko zimabwera ndi anthu opanda mayina anthu ena amakhala ndi mayina akuluakulu muzikozombera m'manja iwo kumangonenepa kumangolemera ndikunena izi nditauza president tokutawaza zimakazi chakwera kuti chance wakundilande wanena kuti pali bridge panasolo ndakayiona pali vuto anangoniyankha mawu awiri kapena atatu chitapo kanthu mawu awiri chitapo kanthu ndinafufuza chifukwa chani azungu amafuna kuyika bridge pano a bench trust ananyanyala ndiyo ndinayika ndisakuwafuza mnanyanyala chifukwa chani ananyanyala chifukwa akuluakulu ena ogwira ntchito mboma amati akatamene bridge yo ndipaseposo kangatepe ndiye ine ndinapempha kuti ndamapania presidenti pepani tapepesa mkulungire welani muzamandira anthu akundilande bridge chifukwa mapepa ndiramayo mukambeza kunyumba kwace ali magali moto akudya zikuyendera afuna asokole chitukuko chakuti ndiye anati masandilamazo ndiye notampeza contractayo kula ali contractor wani ka contractor ndakanika mwiye Mhani mdoni wakuti do you understand Shero? I did not put I'll tell you in English. This bridge, madam, roads authority. This bridge, no corruption. And you are the contractor. We have brought back the donor. 100% quality. Don't take even 1% and make the bridge poor quality. Yes. Bridge hii ukamwera kesa. Kuna kitu kutengepo kanama kahuno wakaone ni anzaku. Yuko maisha. Ndachantima kifukwa muka naziwa ma project amene alepeleka malai muno ma project amene alepeleka malai muno chifukwa cha anthu akatangale mungalire bridge itapangidwa kale koma munthu wino wacho kupanda maganizo akufuna abe tukanjua ndi kazake mabera kuno ena mabera bridge imene iyi tikonza bridge imene iyi tikalwa baba tikonza muikonza kwani tikonza ifeyo iyi
I'm asking you, I am pleading with you, I am directing you, please, this bridge should be of the highest standards. Highest standards. 2, if anybody at all in the government or outside government, I don't care the position, when they come to you or if they come to you and ask for 1 penny from the bridge, tell me, you have them arrested. Number 3, amene anafanyika bridge iyi isamangidwe. Amene wao zingatike kungwasiya, azikhala mu office, azikhala bridge kwatona, bridge jana ile pesa ndineyo. No. We are going to do an investigation. Aliyense wakuba kandi ndani kandi wachipani chanji, wao ni prison and not banja. Ndiye tokoze ambakundira ndekuno. Mwena mukaleniza bwino. Uno siku mara kote andale abere. Mabika. Biyani. Nuko sana msanzo. Njala inatikazika kwa mbili, sinacha kanipeni. Njala, ukuta njala. Andale ama bere ama gani moto. Amela pano, mukona njala yu. Kuli njala kuno, kuli njala. Boma limeneli, kuno kuli njala. Bebe, amaliza. Inu kulingi kaputa, muna atukusa. Yachimanga, muna kwe, warowa, wapita. So bano, yanakuti, bebe na mawani, kana matumu, muyabe kuzifusa mafunso. Kodi akulangula huyu, ni ndani? Akulangula huyu, ni ndani? Nukulina hizi, kuna kuti, tulonso tinali kuyongwe. Ni maona chimene afuna kuchinga kumawai kumwamba kale kumanga within 1 month akata maliza. Ni malo akala nambala 4 ngabani nambala 3 mu Africa muno. Mma pesa ku London, ku Denmark, mu Africa muno maikole meraoka. Kuma mtu amene yoyo wabula kufacha ntendere. Kuti ayambe zimafuta kangoma. A president anamoti zichitike. Lero ndatoka maiko ndi kumabera kumalayo. Ikaona machibi murachiwa na sikubia kumalayo kunoka. Nisichachitika kale kale. Kuma kulepeleza antuanga tandani. Antaku kutika ndi antu amene ali mwiti. Antu amene akozikalira. That should stop. Anzatu amene alugo tukumva kuti ena asamusidwa Africa kulera ni wake taku BSS. Ndieno antu watu sukuti alabaka kwakosa. Koma kuti bafuna bange preach. Yet yonisisa kuna kuti amene ali responsible wato osapita kwene kongo asakafikire pabwinja. Akafikire pamalo kuti akaona kuti iferani dayamba bwino. Atalizidwe andimuze akuwa amene wakanga ndinazoseo kuti ayenera atalizidwe akafikire pabwino imuno na Rose Authority. Make sure when people are being translocated kupita ukoko antu amene wawo akafike pamalo kona kuti atabwira mu ntchito. Komaliza tukupembera ngafunane kunena kuti uno musamalole kukhala kwawo pachiwawa. Antu amatoka ukoko kama chiwawa kuno ndikumapita kwawo kuno kuchira nusi nyumba kuonongeka unapota mukafuna chiwawa tieni kulirani wina waja nalozedwa. Ndimatokera kutali chiku ndimatokera kutali chi ndieno atundapo nakotanja azumai anandimisa analipa pasupiteni akuno kuichala mutithandize naima ndiyo ndikucheza nao uto yukupasani kanga chepe jaka komaso ndibwera isaja ufa kanga chepe kalikoko ndigawane nanu nditako tusa pang'ono ubwera anyamata inake wagani mukulaki wapeleka ndalama mauza anyamata ena swali kumpa akabera mno jayo mungende akabera mungende njeni na uzima kuti adi ndigamu njeni funa nimena hizi unotu sumungani gende kigendana
achakwera ndini achakwera akamadusa anthu akamatupana kaya kutani amapapezerazo kukhululuka basi zatha pomwepo chifukwa anthu amkulu amasatira malamulo tsopano ine kundikenda ine sonutola Nakuna kumbi imatabwera kafolo siku limozi tukafika kwanu mumoga tupa ukufunsa bwanju lyanagwa ku vice president yu mulungu adipasa koma sikuti izi maiziwe ye Nossa, muri kuno mufuna chitukuko. Azimai kwa kutanani, kwela ngumudi. Azimai mwa kutanani kwa kwela ngumudi. Ngumudi kuja, ngumudi kwa. Ine ni vice president lewe. Mawa ni kuja, ingawa vice president. Nisa wote kukusa kumo. Nukumana iti? Nisa kwele kunufani ngia sirikali. No. Ashumbia matukanu hiye kwela kunomaina basi. Uyo. Chifukwa sita wabile mtu chito yanga zimene mulungwani chuma ndi achimita ndikuita nani kuitenga ukaloko anyamata akulilani Nukuzua haizamili mapanda zanu Zoruga mtu Chifukwa Nukuzua zotita Akuma kuwanua Mupange maduwanu Kuwa imuyo Tengamara ukagene Muzo kuti ukenda nawe tuyo Chuka, ichuka ni mtendere, ichuka ni mazabino, ichuka ni mabusiness, ichuka ni kupembera, usapange kutukuma kupale na rola pika. Nalo abojani zona. Omari zinalisha yake ile wacha majipe pamoja. Amaza. Kama mtu anataka kumjua wake, bila bali kwa sababu wangu zaidi mpango bila yani. Nimemia sima yanga. Sindi mayanga imuso sayanga ai osa mayanga zichuzola kwika tanzi na mayanga nukupitira muyezo mulungu ndikukuiraso iweyo kuti watiriza muyezo nyakuli bino kuzisiya kansokano wachipani matatu pempere muntu apempere kumumaliza kupempera kuyamba kutukwana komaliza ati pempere bali nzeru mukamwikane mulungu wera mnikale nafe Ndieno mtukwane Mungu akale pomwepo Mungama mtene Mungu Muzitukwana Mungu akale pomwepo Ayi Musale bino Azmai kumba utenga utukubele Makaso Kufuna kundilane kumoko kukale kumache kwa ntendere Anyamata alipo ama njao Muzikula nshito Muzipeza zani Azmai chimozi mozi Ine ndikuti mulungu abulani zenge Bridge yanu President chakwera zakwera kuno Tawage kapana Bridge yanu Amena kipasa drama Diatlete Trust Azungu Akunga Kansa yanu Apase mulero AFP Apase mulero Zonse nizofunika Mulungu Abulani seni Sio kwa